Aber mit der entschieden es widder los zu. Ey, jetzt bin ich schun widder do drin. Zu Satisfactory. Un mir bauen jetzt do hinten die ganzen Biomassen, Biokraftstoffgeneratoren ab. Weil die braucht mer jetzt nimmer. In dem Zug, wo mer schun hinten han, bauen mer gleich e Stromleitung nach vorn. Ich schau mol jetzt, wie viel Strom mir do hinten brauchen. Dass mer sagen kennen, so, jo, Alter, mir han do aa vier, weißt, mir han do en Durchschnittswert von 66, das braucht mer en einzelnen nur schun für do hinten. Dass do hinten Ding is. So. E bissel was herin. Das is genau oner Anschluss nochmal. Der Strom. Einzelne, das is der, wo alles verbindt. Okay. Dann gehn mer do viere. Das kenne mer bauen. Das kenne mer bauen, okay. Mache mer noch den letzten Strom. Vier angeschlossen. Vielleicht irgendwo Strom, das wo do so, do steht, das wo net angeschlossen is. Vierfach. Do muss mer noch umgehn. Ich denk, dass do unten aa net vier angeschlossen sin. Is die alles angeschlossen? Selbst do net alles angeschlossen. Dass der aber noch umgeht. Eins, zwei, vier, so. Mache mer jetzt so. Nur von do vier. Das is die neue Hauptzuleitung für den Strom. Was stimmt do net? Warum is do nix so? Mir sowieso aufheben müssen. Warum steck ich das net einfach do irgendwo an, Alter? Irgendwie verkehrt. Wart mol, mache mer das nochmal weg. Warum is do kein Strom do? Hä? Ja, irgendwann is net an. Muss irgendwann aus sein. 175, 150, 225. Hey, wieso is do einer aus? Und wieso hab ich keine Treppen mehr und keine Leitern? Das is mega dumm, ey. Hä? Krieg ich net genug Wasser her, kann das vielleicht sein, ja? Krieg ich net genug Wasser her. Oder war do? Noch net hin. Ja, kein Wasser. Ja, kein Wasser. Ja, kein Wasser. Hat der zu wenig Druck auf der Leitung oder was? Ja, kein Strom. Mein Gott, ey. Muss mer nochmal kurz schauen. Anscheinend is das mit dem Wasser net so ganz nice grad. Do muss mer nur Wasserding bauen. Na super. Was läuft damit? Läuft das überhaupt nicht? Hä? Bist du angeschlossen? Echt denn? Mei, sag mir jetzt net, dass das net angeschlossen is an dem. Mei. Ja gut, haben wir schon erklärt, was net passt. Wenn die Wasserpumpe net läuft, die was versorgt, dann. Ja, 120, das sind ein bissel mehr als wie das, was die brauchen. Okay. Ja, das mit den Wasserleitungen is auch noch was, was Ah, Entschuldigung. Lauft jetzt widder alle, ja, danke. Ich denk mir schon ganz, was fuck it do. Jetzt hat er für angeschlossen, natürlich. So, jetzt haben wir 225 zur Verfügung, 200 in Brach. Die untere ungefähr wird's gar hiegehen. Auf alle Fälle nur herbauen. Wasser, das muss ma mal noch checken, gescheit. So lauft, schauen wir mal wegen dem vierten Strom. So. Das is nämlich genau das, was ich gemeint hab mit der Kohle. Du brauchst einfach fast nix. Das is eben das. Müssen wir leider das Wasser rein. Nächste schon wieder. Ja, nix mehr aufnehmen, was ich nicht im Inventar hab. Das is das andere Problem. Brauchen wir jetzt halt zur Logistik. Machen wir da Zuleitung. Zuleitung. Da. Stecker hier. Strom wieder ausgeht. Kommt die Kreuzung her, die erste. Können wir da mal rum. Und das Steckerrohr, ne? Wieder weg. Dann kommt da noch mehr Kreuzung her. So. Dann. Was wir da haben. Da oben müssen wir, gibt da auch noch mal. Das her. Das her. Da wieder eine Kreuzung her. Eigentlich langt das jetzt als Ding nochmal. Ja, wegen lauter Leitungen. So. Das kommt da her, das kommt da her. Das kommt da her. Das geht da her. Langt so grob, grad gefühlt. So. Organisation, ich kann jetzt wahrscheinlich nimmer bauen, ne? Natürlich nicht, warum auch. Dann kommen die da. Das ist die falsche. Nicht. Das ist wo 6, das Splitter. Brauchen wir erstmal einen, der wo splittet für den Scheiß, ne? Ja, seh das. Okay, kann ich noch gar nicht aufversetzen. Lass uns erstmal ein Ding hier bauen. Dass ich das da anders setze. So. So. so eins. Sechs. Hab ich schun fascht denkt. Sechs. Kumm doch net so hie bi mich. Ey Gott, hey, übarall kannst uffhupfe. Weiter um, wenn des geht. Aber lass einfach erstmal des da verbauen. Des da machen. Nemme mer des da weg. Nemme mer den da. Machen. Nemme mer des. Da einer. Mache mer den nochmal weg. Nemme mer den so an, aber den Output, den mer nach rechts. Kenne mer wieder net uffgehn. Erst 50 Mal da hin und her muss. Des is en Kack. Nein. So is gut. Is der wieder weg. Und da noch en Splitter hie. Oh, nee. Ey Gott, ey. Des is en nerviges Ding so. So. Dann kummt des da viere. Bam, bam, bam. Hallo. Okay. So. Jetzt muss des aber wieder laufe. Jetzt müsse mer zum Sicherung ballern. Rollercoaster, ja, super. Mann! Ey, des regt so auf. Des is des Dumme an dem Rallye, echt. Hab ich keiner was jetzt, okay? Der hat e bissel was. Der hat angeschlossen, okay. Hey, was hast denn? Is doch net. Lass des Wasserpumpen wieder anfangen. Genau. Strom da hier. Bam, bam, bam. Bam. So, müssen mer um die 300 rum. 300 Kapazität. Okay. Also im Wasser lauft jetzt aa, hab ich das Gefühl. Ich glaab, das lauft nebenbei nur voll mit Kohle. Du kannst das gar net verbrauchen, so viel. Also, braucht so wenig in der Minute. 300. Oder das Wasser jetzt voll, gell? Ja. Ah, da kriegst du jetzt wieder gescheite Last drauf. Bam. Jetzt fangt schon mal das an. Und das wieder drauf. Normale Linie. Braucht jetzt nur schon um die 200 fast. Jetzt schließen mer noch die Kupferlinie an. Und dann müssen mer irgendwann das mit Wasser mal, das müssen mer mal optimieren. Also das mit Wasser find ich jetzt noch net so gut geregelt von einer. Da hätten se von Haus aus so ein beweglichen Ding machen sollen. Vielleicht geht das auch net, ich hab's bloß net gerallt, aber es geht net auf alle Fälle so wie mit die Dinger. Prinzipiell müsst es gelangen. 300 Megawatt. Was müsst das gelangen? So, alles wieder lauft. Ja, schaut ziemlich gut aus sogar. Lauft wieder alles, ja, ne? Jetzt natürlich noch net so im Flow wieder zuvor, aber lauft wieder alles, ja. Da lauft wieder alles. Da hinten ist ja auch, da ist ja auch noch ein Bohrer angeschlossen. Wieder ganz vergessen. Ich kann wieder die Hälfte nicht mitnehmen. Kann die Hälfte nicht mitnehmen. Die Hälfte nicht mitnehmen. Ja, als nächstes sollten mer uns anschließen eigentlich. Das ist eher das Problem. Das müssen mer auf alle Fälle erst mal da laufen lassen, dass mer viel Ding kriegen, viel Bleche. Oder viel Kupferbleche. Dass mer das mit Wasser umbauen können. Ich glaub, dass mer da oben eine ziemlich gute Plattform bauen müssen. Also, dass mer von unten Ding, das Zeug auffahren, dass es nach oben geht dann, dass es vertikal aufpumpt. Und dass das andere mit einem Lift aufkommt. So, das ist ja Schwachsinn so. Oder halt von oben nach unten, aber ich daat von unten die Zufuhr von den ganzen Sachen, weil dann kannst du einfach unten einmal umbauen. Das ist, ich seh's ja selber, das ist eine Katastrophe, ist das. Dass du einfach sagst, ja, wir machen von unten einfach den Lift auf. Das haben wir beim Wasser zwar nicht, aber das muss ja beim Wasser eigentlich ziemlich ähnlich gehen. Den da dann eigentlich auch gern bauen. Ja. Müssen wir mal schauen da, wie das wird. Wird, glaub ich, noch viel Arbeit da. Müssen wir mal gucken, wo man da die Ebene dann anfangt. Also fast schon so machen. Dass ich sag, so, jo, dann machen wir die erste, nicht die untere. Dann so wieder hier ballern. Was sowieso ist wieder ballern. Das ist ja das nächste. Hier haben wir noch Venti. Auf die Höhe können wir neu. Okay, wir brauchen teilweise so zwei, drei Venti übereinander. Hier machen wir gleich vier. Fünf. Da können wir ja dann Kraftwerke drauf. Na, da haben wir schon wieder so weit. Da ist irgendwas, da ist der Luftraum von dem. So. So. Gehn mer einfach mal bis do umme. Mache mer do nochmal Wände her. Kann einfach kee Wände noch unten mache. Ja gut, des sehn mer dann beim nächsten Mal, weil des is jetzt, eigentlich is es dann wieder alles abbauen und wieder alles aufbauen. Ne, aber ich hab kee Platz momentan. Ja gut. Beim nächsten Mal schauen mer, dass mer des alles e bissel geordneter bauen. Mal schauen, dass mer des alles locker flockig do hinbauen kennen. Wenn's eich gfallen hat, dann lasst e Abo do, lasst e Like do. Bis nächste Woch bei Satisfactory oder bei was anderem. Also, habederii.